Kata Nabi, la yu'adzibu bin nar illa rabbun nar. Tak boleh membunuh dengan api kecuali Allah pemilik api. Tajamkan pisaunya. Menajamkan pisau pun tak boleh di hadapan mata kambing. Kalau engkau tak mampu berwakaf, engkau tak mampu berinfak, maka senyummu pun sedekah. Perempuan yang berjalan dengan sifat malu, tamshi, berjalan ala istihya, dengan rasa malu. Perempuan yang punya rasa malulah yang punya harga diri. Nabi SAW melihat ada seorang sahabat menghidupkan api, lalu kemudian api itu dia letakkan ke dekat sarang semut. Kata Nabi, la yu'adzibu bin nar illa rabbun nar. Tak boleh membunuh dengan api kecuali Allah pemilik api. Kata Nabi, kenapa engkau bakar dengan api? Semut tak ada mengganggu engkau, kenapa engkau pakai api? Semut pun mendapatkan akhlak Rasulullah SAW. Uqtulul aswadaini fi salah. Bunuhlah dua yang hitam walaupun engkau sedang salat. Loh, ini kenapa tak boleh bunuh semut? Dalam salat kenapa boleh dua yang hitam? Dua yang hitam itu kerana ilatnya adalah mengganggu. Yang pertama as-su'ban, ular. Yang kedua al-aqrab, kala. Itu yang boleh. Tapi bunuhnya pun diajarkan oleh Nabi SAW. Apa kata beliau? Idza qataltum fa ahsinul qitlah. Kalau membunuh, bunuh dengan baik. Macam mana membunuh dengan baik? Sekali pukul mati. Jangan kerana kita sakit hati dengan kala, kita tangkap, kita lepas kaki hari Isnin satu, hari Selasa satu. Sebab tidur siang datang lalat mengganggu, tangkap, cabut sayap dia, lepaskan, bagi tahu pada kawan-kawan kau yang lainnya. Tak boleh. Sahih Muslim hadisnya, idza qataltum fa ahsinul qitlah. Kalau membunuh, bunuh dengan baik, tak boleh menyiksa binatang. Idza dzabhtum fa ahsinudz dzabha. Kalau menyembelih, sembelih dengan baik. Maka tak boleh menyembelih dengan kuku tajam, cucukkan ke leher ayam. Tak boleh menyembelih dengan tulang iga, ditarikkan ke leher kambing. Tak boleh. Mestilah falyuhidda syafratahu, tajamkan pisaunya. Menajamkan pisau pun tak boleh di hadapan mata kambing. Maka telinga kambing yang panjang ditarik menutup mata. Kalau telinganya pendek, tutupkan. Ada seorang sahabat, dia ambil kambing, dia asah pisau di hadapan mata kambing. Nabi menengok, marah Nabi. Apa kata Nabi? Aturidu antumitaha mautatin. Apakah engkau ingin membuat kambing ni mati 2-3 kali? Kenapa engkau buat macam ni?
menakut-nakuti kambing pun tak boleh, apalagi menakuti suami. Apalagi menakuti istri, apalagi menakuti pensyarah, apalagi menakuti penuntut. Ini semua adalah akhlak. Inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang dapat menjelaskan ini? Dia hanya dawat yang menulis di atas kertas. Selepas itu yang hidup adalah Islam ini sebagai produk. Dia produk the best, tapi bintang iklan dia tak menarik. Ada orang dia nak jual, kalau penuntut pelajar tengok Instagram Ustaz Abdul Somad official yang followernya hampir 7 juta itu, maksudnya yang belum follow lah. Kenapalah Ustaz saat kami tengok banyak iklan gula merah, iklan keropok, iklan kacang, iklan pecal. Apa nih banyak iklan? Saya nak bangkitkan ekonomi umat. Sebab kadang datang jamaah, dia bawa keropok, dia bawa. Saya tahu bila dia datang nak ambil gambar, boleh tolong posting Ustaz? Apa maknanya? Bahwa ada akhlak, kalau kita boleh tolong orang, tolonglah dengan apa yang kita boleh. Tapi kalau tidak, idkhalus surur fi qulubil mu'minin, menyenangkan hati orang beriman. Makanya dalam Islam diajarkan tabassumika fi wajhi akhika shadaqah. Siapa yang boleh masuk surga? Man bana masjidan banallah mithlahu baitan fil jannah. Sesiapa yang membangun masjid, dibinakan Allah untuknya satu tempat di surga. Yang boleh membangun masjid orang kaya. Siapa yang boleh dekat dengan Nabi? Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Orang yang menyantuni anak yatim dekat dengan aku seperti ini di surga. Orang kaya. Kata orang miskin, macam mana kami boleh dapat pahala? Begitu adilnya, kata Rasulullah SAW, tabassumika fi wajhi akhika shadaqah. Kalau engkau tak mampu berwakaf, engkau tak mampu berinfak, maka senyummu pun shadaqah. Tapi kalau ada orang, begitulah Islam mengajarkan, likulli sulama minkum shadaqah. Semua tulang-tulang sendi ini ada shadaqah. Likulli tasbihatin subhanallah sadaqah, wa likulli tahmidatin alhamdulillah sadaqah, wa likulli takbiratin sadaqah, wa likulli tahmidatin sadaqah, wa likulli tahlilatin la ilaha illallah sadaqah. Begitulah Nabi mengajarkan akhlak, mengajarkan semua kebaikan-kebaikan. Tapi yang menunjukkan itu kepada umat manusia di akhir zaman itu adalah penuntut-penuntut. Apalagi kita membawa nama Islam, tak sama dengan universiti lain. Universiti apa? Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Betul rektor, ada Islam, ada Islam. Walaupun dari fakulti farm, tani, kebun,
Walaupun bukan usuluddin, bukan dari syariah, dari fakulti apapun. Jadi kita tak boleh manakala kita balik ditanya orang surau, nampaknya malam ni tuan imam kita sakit, boleh ke imam tarawih? Saya memang dari Islamic University tapi bukan dari fakulti usuluddin. Sebab kita dah bawa Islam, maka di sana untuk sementara pelajar-pelajar, adik-adik, penuntut-penuntut sekalian, untuk jadi imam ini jangan terus imam maghrib, isyak, subuh, berat. Imam silent aja dulu. Imam zuhur, imam asar, dia modal dia takbir aja. Tapi jangan lupa sami Allahu liman hamidah. Ini akhlak. Betapa senangnya ayah, ibu, bapa kita menengok anak berakhlak. Saya berjumpa dengan seorang tua umur 70 tahun. Dia tanya ke saya, Ustaz Abdul Somad, tahu tak doa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun? Oh iyalah, itu doa saya yang bagi tazkirah tentang qurrata a'yun. Apa arti qurrata a'yun? Qurrata a'yun itu sejuk di mata. Ustaz tahu makna sejuk di mata? Sejuklah Pak Cik. Saya punya anak, Ustaz Somad. Anak saya itu datang ke rumah, baju dia pendek, seluar dia sempit, kepala dia terbuka. Panas biji mata saya menengok dia. Tapi ada anak saya satu lagi, dia baju kurung panjang, dia pakai tudung labu, cakap dia lembut. Anak-anak dia mengaji baca Quran, sejuk mata saya. Ternyata orang tua yang melahirkan, ibu yang meregang nyawa, menyusukan 2 tahun, melahirkan dengan nyawa, mereka tak ingin. Yang mereka inginkan menengok anaknya yang boleh menyejukkan matanya, dan anak itu kembali ke rumah dari Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Akhlak inilah yang kita tunjukkan, akhlak ini. Apa yang membuat Nabi Musa alaihi salam mau menikahi seorang perempuan, maharnya 8 hijaj, 8 tahun menjadi pengembala kambing. Bukan senang 8 tahun, 2 kali BA. BA, Master, PhD. 8 tahun menjadi. Cubalah tengok baca ayat itu. Tidak ada ayat itu mengatakan anak Syuaib yang cantik jelita, rambutnya bak mayang terurai, pipinya bak pauh dilayang, bibirnya bak delima merekah, alisnya bak semut beriring. Tak ada. Lalu kenapa Musa mau menikah dengan anak Syuaib? Maharnya 8 hijaj. Masa itu Nabi Musa alaihissalam lari dari istana Fir'aun. Dia tegak di bawah pokok kayu. Tak lama dia tengok ada orang beratur. Ramai orang beratur. Lepas tu Nabi Musa bertanya, kenapa kamu beratur ramai ini? Kami nak ambil air di perigi. Terus perigi itu tertutup dengan batu besar jatuh dari gunung.
30 orang ingin mendorong batu besar itu, tapi bibir perigi tak terbuka. Lalu datanglah Nabi Musa alaihissalam, dia sorong sikit saja terbuka. Lepas itu ada 2 perempuan di belakang. Kata Nabi Musa, ladies first. Lalu kemudian majulah perempuan ini. Selepas dia ambil air, dia tanya Nabi Musa, awak duduk kat mana? Jerundang ke tutong? Lepas itu kata Nabi Musa, aku baru saja terusir dari istana Fir'aun. Oh, kalau gitu ikut kami lah. Ayah kami memang nak mencari seorang pekerja, dah lama Syuaib ni mencari. Lalu kemudian anak perempuan ini pun berjalan di hadapan, Nabi Musa di belakang. Bila angin kencang datang, beribu maaf, berbentuk lekuk tubuh badan anak perempuan tadi, Nabi Musa mengatakan, kamulah yang di belakang, akulah yang akan maju ke depan. Apa Allah menceritakan ayat itu dalam Al-Quran? Tamshi ala istihya'in, perempuan yang berjalan dengan sifat malu. Tamshi, berjalan, ala istihya', dengan rasa malu. Perempuan yang punya rasa malulah yang punya harga diri, dipinang lelaki 8 tahun menjadi pengembala kambing. Ini pun boleh juga untuk status sosial. Hari ini perempuan-perempuan rasa malu ni sudah kehilangan rasa malu. Dia posting gambar dia di Facebook, di Instagram dengan macam-macam, ada lidah terjulu macam hotdog, ada macam-macam rasa-rasa, kita pemalu. Kalau kami posting gambar ramai tak apa untuk syiar, tapi sendiri ditengok orang, berapa banyak orang yang berdosa gara-gara itu. Ustaz Abu Samad ni pandai bagi tazkirah saja, tapi kami tengok di Instagram dia pun banyak juga dia gambar sendiri, tak ada gambar beramai-ramai. Ada beberapa gambar sendiri tapi ala istihya', dengan malu-malu. Jangan bagi malu. Sebab al-haya'u syu'batun minal iman, malu adalah bagian daripada iman. Saya mula tadi pukul 2.30, sekarang dah pukul 3.30. Abdul Somad di mana-mana tetap 60 minit sesuai dengan tertulis di botol 600 ml. Balik kepada pangkal kaji, integrasi antara ilmu dengan akhlak. Mudah-mudahan semua pelajar, penuntut, sesiapa pun kita yang ada di majlis maupun yang ikut bersama kita menyaksikan kuliah umum ini, kita semuanya diberikan Allah kekuatan ilmu dan akhlak secara bersamaan, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih.